Na prvi dan Božića dobila sam ja džak pun raviola. Na drugi dan Božića dobila sam ja 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na treći dan Božića dobila sam ja 3 čoko kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na četvrti dan Božića dobila sam ja 4 balona, 3 čoko kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na peti dan Božića dobila sam ja 5 pita s višnjom. Njam! 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na šesti dan Božića dobila sam ja 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na sedmi dan Božića dobila sam ja 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na osmi dan Božića dobila sam ja klovnovo 8, 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na deveti dan Božića dobila sam ja bubnjeva 9, klovnova 8, 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na deseti dan Božića zamogam ja igračaka 10, bubnjeva 9, klovnova 8, 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na 11. dan Božića dobila sam ja pilića 11, igračaka 10, bubnjeva 9, klovnova 8, 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak pun raviola. Na 12. dan Božića dobila sam ja 12 slatkiša, pilića 11, igračaka 10, bubnjeva 9, klovnova 8, 7 divnih stena, 6 lepih traka, 5 pita s višnjom. 4 balona, 3 kejka, 2 konfeti topa i džak